Ҫак кун массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Вӗсем хаҫат-журналта, телевиденипе радиора терроризма асӑрхаттарасси пирки мӗнле ҫырмаллине тишкерчӗҫ. Терроризм – хӑрушӑ пулӑм. Унпа кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Куракана, итлекене, вулакана терроризм, унпа кӗрешесси пирки мӗнле илсе ҫитермелле, мӗнле каламалла, мӗнле ҫырмалла – ҫак ыйтусем тӗпре пулчӗҫ. Терроризмпа кӗрешни пӗчӗк утӑмсенченех пуҫланать. Хаҫат-журналта, телевидени е радиопа ун хӑрушлӑхӗ пирки аса илтерни те чылай чухне таврари ҫынсене тимлӗрех пулма хистет. Усал тӑвас шутлӑ ҫынсене асӑрхасассӑн мӗн тумаллине систерет. Кашни ҫыннӑн тимлӗхӗ, чунлӑхӗ хӑш чухне хӑрушӑ пулӑмсенчен сыхланма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.